Je suis un chat bleu. Je suis un chat bleu. Oui, bleu. Vous trouvez ça bizarre? Moi, je me trouve jolie. Ce n'est pas l'avis de tout le monde, je le sais. Dès ma naissance, la fermière m'a jeté dans une bassine d'eau pleine de lessive. Elle espérait que j'allais déteindre au lavage. Je suis sortie de mon bain, très propre, mais toujours très bleu. Alors la fermière m'a donné un coup de pied. Elle a crié « Dehors! Ici les toits sont rouges, l'herbe est verte, les blés sont jaunes, et les chats doivent être gris, roux, noirs ou tigrés. Un point, c'est tout. » Alors je suis partie. Pour me nourrir, je chassais des souris. Je grimpais sur une branche ou sur un toit, et comme j'étais aussi bleu que le ciel, les souris ne me voyaient pas. Elles gambadaient de ci, de là, et hop! Un petit bout de ciel leur tombait dessus. C'était moi. J'aurais aimé attraper des souris jaunes, rouges ou vertes. Hélas, elles étaient toutes grises, aussi grises que les nuages, aussi tristes que la pluie. Moi, je préfère les couleurs gaies. J'aime marcher dans les feuilles rouges et or de l'automne. J'adore les couchers de soleil orange sur la campagne verte. Je suis allée voir la mère. Je pensais qu'elle m'accueillerait gentiment puisque j'étais de sa couleur. Je lui ai demandé « Existe-t-il des poissons bleus ?» Une vague m'a répondu « Bien sûr, bleu pour un poisson, c'est joli, mais pour un chat, c'est bizarre. » Et elle a fait exprès de me mouiller les pattes. Je suis repartie, le cœur lourd. J'ai décidé d'aller dans une grande ville. Les rues étaient pleines de gens pressés. Je ne risquais pas trop de me faire remarquer. J'ai vu des maisons bleues, des fleurs bleues, des oiseaux bleus, des voitures bleues. Pourquoi n'avais-je pas le droit d'être comme eux? J'aurais aimé trouver une maîtresse. Un jour, j'ai vu passer dans la rue une femme toute habillée de bleu. Le chapeau, les gants, les chaussures, rien n'y manquait. Je l'ai suivie à petits pas jusqu'à sa maison. Je me trouvais bien élégant. Soudain, elle m'a aperçu. Elle s'est écriée « Bouh, quelle horreur, qu'il est laid ce chat !» et elle m'a claqué la porte au nez. Le lendemain, j'ai rencontré un homme important, un savant. Il s'est exclamé « Un chat bleu, c'est très rare. Il faut que je t'étudie, mon petit. » Enfin, quelqu'un s'intéressait à moi. Il m'a emporté dans son laboratoire. Il m'a enfermé dans une cage. Il a fait venir des savants de tous les pays pour m'admirer. Finalement, ce n'était pas drôle d'être rare et enfermé. Je préférais être bizarre et libre. Une nuit, je me suis enfuie. L'hiver venait, j'avais envie d'être bien nourrie, bien logée, alors je me suis engagée dans un cirque. J'étais sûre d'être applaudie, mais quand je suis entrée sur la piste, les spectateurs ont éclaté de rire et crié « Ouh, c'est du chiquet ! Le chat est tombé dans un pot de peinture !» Et ils m'ont jeté des tomates. J'avais le cœur très triste. Je ne savais plus où aller. J'ai décidé de prendre le bateau pour l'Angleterre. Il paraît que dans ce pays, les gens adorent les animaux. Je suis arrivée dans une ville où toutes les maisons, dans toutes les rues étaient exactement pareilles. Misère, ce n'était pas le bon pays pour un chat différent des autres. Je me suis mis à sangloter. Soudain, j'ai entendu une voix douce qui me disait « Joli chat bleu, console-toi !» J'ai levé les yeux et j'ai vu une petite fille comme je n'en avais jamais rencontré. Ses cheveux étaient plus roux qu'un écureuil, plus flamboyants que le soleil. Elle m'a dit « Tu vois, j'ai une drôle de tignasse et pourtant je ne pleure pas. » Puis elle a ajouté « Je suis rousse et fière de l'être. On m'appelle Feu de brousse. » Elle m'a emportée dans ses bras jusqu'au bout de la rue. Et là, j'ai découvert la maison la plus drôle qui soit. Une maison tout à fait pour moi. Elle avait 2 portes. L'une était anormalement large et l'autre était anormalement haute. Feu de brousse m'a expliqué.
La première porte est pour ma chère petite tante qui pèse 160 kilos. Elle a les genoux les plus douillets du monde, tu verras. Et la seconde porte est pour mon papa, qui mesure 2,50 m. C'est un sacré joueur de basket. Nous sommes entrés dans la maison. Feu de brousse m'a présenté son oncle, un vieux monsieur à barbe blanche qui portait une jupe à carreaux. Normal, c'était un Écossais. Enfin, j'ai fait connaissance avec la mère de mon ami. Elle était haute comme 3 pommes. Elle s'est écriée « Hello, joli chat français, entre vite! Le ciel est toujours gris dans ce pays et moi j'aime les couleurs gaies. » Maintenant, j'ai trouvé ma maison. Bleu je suis et bleu je resterai. Quand nous dormons, mon ami Feu de brousse et moi, sa tête posée sur mon ventre, on croit voir le soleil qui flamboie dans un ciel d'été.